Mae e tua 7 awr cyn bod Cymru yn chwarae yn un o'r daleithau just yn cerdded gyda'r criw i'r stadiwm. Dyna'r stadiwm. Come on Cymru! Fi yma yn y stadiwm ar gyfer y gêm hanesyddol. Lle nhw'n credu'r peth. Drychwch. Come on Cymru! Mae'r tîmau wedi cyrraedd y cae nawr. A mae'r dorf newydd yn y wyll. Waw! Mae'r awyrgylch yn anhygoel yma. Yr ail hanner, Cymru yn colli ar hyn o bryd, o gol I ddim. 40 munud ar ôl, gen I weld beth yn digwydd. O Ramsey! O! Cymru newydd sgorio. Cic o smodyn Gareth Bale. Gêm gyfartal I Gymru. Fformiad anhygoel. Come on, gwely nawr.